kita bilang lagandoria dua jainya sultan kambang bunga anak raja melabi masati di sini nanti lah bertambah berang hati sanang bertambah jua berang lain sanang kelai awak menyapi kakak kini itu banamu pakainya tapi nam putih gandoria nak tanggung berang hati sadang de inya melagan doria pai je kudo badu je sultan kambang bungo di pai je sultan kambang bungo anak raja malabi masati caitu bana melakini sedangkan inya nambah dua di hati kudo kaduanya dicalik lagak pai parang lasamu rancak kaduanya kok kudo narancak pulo kudo balang betapak basi di hati baganto pulo ala dapet kini na di hati sansaro lah banyak pulau Tuhan itu banyak malanya kini indah lama sesudah itu menemi danginya kini nabanamu raja tu kini raja lebagak banyak raja ni ayo kecil orang itu kini dan ditantang kudo nangadang baduo inyo di hatinya manduo kudo diracak nyepegang malapalanonya wakatu mudo duyanya kacak letuo apa kagunanya itu bana melakini dak guna dirantang lamu indak ke kita bilang mana de untung kadiana lah sadang inyara mudo tu dan hilangnya kini nabana mule gandoria sadang niate laku doyu Badu je sultan tadi Yola sultan de kambang bungo anak rajo bimasati Yola serantang le dua rantang cupi ketiga le rantang panjang Dalari boinyo badu lambe bila mula di jalan Basuh bukit danyo laki Basuh luranya turun Kaitu inyo badu Badu no di bilang mana Sedangkan inyo lakadunya Nada bilang inyo badu Kode inyo la rajo kini Rajo gara aswalati Gara asoti bola di badan Baswado lawan mendatang Baswado orang nanti bocah itu anak melakini Kita tinggal sedang di jalan Rupanya di jalan ditinggal Dibilang raja aniayo Dipanggil sekali segala anak buah Siap-siap kalian kini Lawan ado menyerang kita Caitu bana melakini Kalau melaki lawan tibo Labian susah dari sana Labian jago dari lamado
namo yo rajo Melayu aniayo siap siaga kama nanti dah siap anak buah banyak. Kalau anak saradadu cukui balen baka para ba itu banyak lai serasan nado di dalam cukui dah saradadu kini nama nanti lawan mangka datang. Caitu malainya nak kandungku indak perlu dipalamu indak perlu dilalaikan. Sadang di inyo nambah duo kita bilang melaba balik nasi upiak si gandoria duo jasutan melakambang bunga. Sadang di jalan melakini rupo de inyo gandoria kini ceko lah di tuan kalau menurut pendapat ambo. Nambo mungkin tak bisa melacoi ko dengan di tuan sabananya tumpak di badan diri ambo. Ambo bakal kumayan di siko lakini mangko pagunanya. Nyobaka kumayan masuk itu didakik kakak melompek kapatangku na melompek kangalo batu iyo di sinan bana nyo menyuruh iyo lah datuk Melayu panti narajo mela daerah 7 kilo iyo daerah payung sekaki itu di sini rajo menyuruhnya di sinan Melayu menyaruhnya baka kumayan masuk itu kumayan karamat dari ini satunya baka si kumayan lah nyusukkan mela kamukonya bakatonya sadang musukkan kini nyepicangkan matonya kini raso mengeceknya janini kini cekola dinini ambo manampu mela peparangan sangat babayo nak ambo tampu kakak ambo dalam melatanan keniyo dalam pinjaro racun kini cekola dinini tolong dinini kirim dari sinan iyo lah nago pandai tabang suruh bawa di nago kita cincin karamat nini ada ulunya itu kegunaan di badan diri. Itu banyak katanya kini dibilang sinan melawat katu itu satunya sudah kamanya kumayan sudahlah abi bau nilang nago latibo nago pandai tabang ba itu banyak melanya kini sadang di nago pandai tabang satu tibo muncung mengangu kiranya cincin di lidahnya. Nyambil cincin karamat nyelekitkan di jari wani sesuai bana di jarinya bak cincin pulang kanan punya cejangwi pulang karagu sesuai bana di jarinya bak itu malainya tukini lah dapet cincin karamat nyelekitkan di jari wani sesuai bana malah kini baru nyambil kudo malah di sultan nyambil nago di siupi lanyo raca nago pandai tabang kini ceko malah di nago kita menyombang tabang tinggi kita mencari si garudo abila rakyat dimakan kita menjangapui olah bela lakak di saja malah keduanya iyo Melayu si buyangnya kudo kabayalan sultan kambang bunga inyo dia te kudo nagadang bajalan mencari rajo aniayo gandoria jonago pandai tabang mencari garudo kepala tu
sadang de inyo nago gadang tadi nago membubuang tabang tinggi ndak lama nago di awang-awang tibo Garudo bagak tadi di Tibo Garudo bagak ba itu bana malanya kini de untung kadiana la rupanya de siupiak putih gandoria nang kari di pinggang tak nama lupa kari pusako dari nini coy tujuh malakini kumain sabuti ketik cincin karamat di jarinya dibilang bana jale-jale sadang de inyo malah gandoria langsung bana malakini nyetibo malah kabacaka keniyo jonago malakini yo kan Garudo nagadang tu nago mencalik bangi pulo nago pisuru nenek tadi bacaka nago jo Garudo laganti sembah kamanyembah laganti piwu kamaniu sadang de inyo malah gandoria nang kari malah nang 7 kilo nya sentak kari 7 kilo Garudo nang kamanyembah nya sembah pulo jo kari nyo dapet kapak-kapaknya putih dapet kaki-kakinya putih dapet kepalo jatuh juga mencalik Garudo laparan di awang-awang iyo jonago pakai tabang ado parampuan di hatinya lecami rajo aniaya yo ala urang kadilawan urang bacaka di awang-awang kok mati Garudo nagadangku apa juo malah katenggang awa alamat sansai badan diri alamat kancue nagariko kok mati Garudo gadang tak ada lai malah pekake barik de awa itu bana katonya kini sadang bajadi cakak Garudo iyo jonago nya nagadang lapue lamwi kamalambwi lagak litak Garudo kini kapalo la jatuh juo cetu bana malah kini kaki dapet kakinya putih kapak dapet kapak di putihnya ba itu bana malahnya kini sadang de inyo malah nago gadang nago batambah kuat juo sadang bacaka nago jo Garudo dibilang di sinan mulainya tu masutan ya sultan sekambang bungo letibo jo kudo di nagari tibo di kampung rajo aniayo satu tampak rajo aniayo gadangnya bukan alang kapalang dak tanggung gadangnya rajo malompik sultan dari kudo paniati yang calik rajo cetu wana melakini hati malah mencalik rajo melompek sajo sultan dari hati kudo satu tibo malah dirakit rajonya pacar sekali langkah tigonya lo suri bak batang menjambukan bentuk basiang nyokaja malah rakyat namanya bilari rakyat seluruhnya ma'alun sultan kamang bungunya letangkan padang sejenangi bakilik mato padang inyon tak tanggung gadang padangnya padang selawe dah ubira tak tanggung kini bakilik memang kami malah orang mencari sadang keninya malah sultan kambang bungunya kaja rajo malah kini rajo na bagak kamarilang itu wana katonya kini nak samo sanang dalam hati nak sajuk di kiro-kiro coy itu wana katonya kini lah datang rajo tu kini satu datang rajo tu kini samunya pacalang katigo samunya lobak batanamnya jambu bentuk besi yang samu memancung keduanya Samo memancung malah kaduonyo layado samo nangkani tapi tak taluk seorang yunyo samo kari kaduonyo samo balaka padang tibo samo tabi api dikanyo ba itu bana samo kut samo kari samo kancang ba itu bana rajo kaduonyo itu pulau
Sultan Kambang Bungunya sama santiang jo kaduanya malah ganti ampe mampekan lah ganti lambui malabuikan bekato rajo ni ayo buyong sakete iko sadang mengadang yang dari yang nang keramat tanah mau pulo letak taluk mati pada nambu nang sakete iko rancak babalik saja pulang bekato di sinan mulai kini dan ada rajo sawana kok kababalik mangalu ambo kamari itu katonya banan sadang bajadi cari itu to bilang sinan mula gandoria dek panik mula bercakap di awang-awang agak sajo di garudo gadang lalita garudonya pandang dalam litak garudo tadi nyotajuni sajo di gandoria ba itu bana melakini dapet nyepangku si garudo nyerudui parui dengan kari bulet puntang jatuh ke bawah garudo jatuh nyolapekan inyola tibo di awang-awang nyosembah di nago tadi nyoantan melaka ustano rajo lamati garudo gadang tumpak de inyo gandoria nyo naik ka ustano rajo tibo di hati anyo rajo nang sadang bercakap bana je Sultan Kambang Bungu dan inyo sudah maklum melah nang gandoria baso rajo ni ayoko nyawanyo baso indak jo inyo pai itu cuma bayang-bayang nambah cakak jatuh nambu nyawanyo di burung nuri talatak di anjung paranginan mati nuri mati larajo nyetibo di hati anjung satu tibo di hati anjung nuri nyo ambil malah di gondoria satu nyo ambil malah nuri di gandoria nyepegang nuri tu kini nyo ambil kari tujuh kilo nyeputi mari dengan kari nuri mati rajo tagolek mati di anjung paranginan nan bacakak malah je Sultan Kambang Bungu tadi ndak ada lain nyepandangi satu hilang malah waktu itu hilang rajo dari tampik medan pecakaan kironyo tumpak di kepado malah Kambang Bungunya mencalik ke hati anjung letampak malah si gandoria oh tuan kandung jo ambu iko marajo alaman hati iko marajo alamati itu bana katonya kini balari sekali Sultan Kambang Bungu letibo di hati anjung nyecalik rajo galak saja Sultan Kambang Bungu jadi bala kok mati kau tadi itu bana katonya kini wadah nampak ya bercakap tabik palu nak mati nyo di ambo boleh kau membunuh di anjung ku ambo bercakap di nyo di laman kan itulah di tua nyawanya malah di burung nuri mati lah rajo di sinan nuri ambo bunuh lasanang malah matinya kini oh Tuhan kita turun kini to langsung malah ke pinjaro to japui di sana kita mencalik Sultan Jogondori adu balang lah abilari paida inyo kaduonyo langsung menuju yo ke pinjaro satu tibonyo di pinjaro kunci pinjaro lah nyobao dibuka kunci sekali satu tibo dalam pinjaro dicalik di sana malah kaduonyo ndak taluk menggari bana laco itu banana ande parasanya yang nadai satu tibo
Sadang deinya gandoria ngecalik kang akak nantak kang abik kanyo putih orang tidak sultan lalapeinya kaduonyo satu lalang ape kaduonyo kaluasa kang ali dari sinan tumpak deinya datuk penganti lainnya kuan juo baru ditandula sultan di gangguan alam otue satu ditandu di bau kini langsung lainnya di bau sangajo langsung bajangalan kaampiknya kabair yang osu tan bati go gandoria oba jalan seorang air mato bamaniku Sadang deinya malah si gandoria langsung malainya balik pulang langsungnya kudonya balik pulang cari kudo di sini dapatlah kudo malah si kulai sultan ganggu alam baduo seikut kudo baduo jainya tu masih buyang tu kini yo datuk panti memerintah negari malah payung sekaki di sini ninyo kabadua orang tu jale sepangguruan sultan mula kambang bunga baduo jo gandoria langsung baduo mula sikul kudo tabang bajalan mula kini indak tanggung sanang hatinya kampung si kapi indak kadeuni korong jo kampung nak kade jalan indak lamuinyo di jalan lah tibo di kampung dalam dia kandung ini tiba di kampung dalam malah sehari 2 hari agak saja malahnya kini tumpak di niat je mu kasih sebulan ala di rumah mu kasih di dalam hati dipanggil segala rakyat nan ada di sudatang nan dirantau lebih pulang malah kini mu kasih mengawinkan dia Bekatolah sultan nganggo alam menyasa gadang dia udah ada ulunya dia ulah parangai datuk babangan dia itu bana melanya kini cupik di hari nan sebulan di pulang rakyat na banyak cupik lekadi jawalinya di sini langsung dikawinkan inyo kawin sultan kambang bungo iyo di daerah kampung dalam inyo jadi rajo langsung di sini nagari lah mulai rangi inyo memerintah nan di sini sultan ganggu alam saja orang sumando jadi rajo nyo pindah ke payung sekaki di sini sayo melaju inyo datuk panti di sini pulonyo memerintah Kailia dan anak mula kamu harus kailia tarik ketapian saja lesanang kasadonyo di sinan kabadi abikan adik kandung nak urang dari batu sangka kemudian dan anak sanjorayo
orang bekandak rekaman gandoria tanah marekor menyimpannya dekandung simpang tanang dan jembatan melasung itu di sini jalannya katapian jalan rancak malerang buki marana bantu simpang tiga jandu sana besok ragu-ragu nak samo sanang kini pandangaran jana lain besok kadi sabui tanah marekor kini nama nyimpannya dekan cuma seketik dibandakan alokan kabu nama masuk sawah baranang laitik di talau cuma seketik di dusana dibanakan bermacam-macam mode kekaluar tanah marekor banyak menyimpan cuma seketiknya yang dibandakan dari kacang ke sule air kemudian anak koto baru kailit tarik ke tapian cuma seketiknya di dusana dibanakan nah ingin kini rekaman rabok pesisir karena bekandak rekaman baru di tanah marekor banyak menyimpan detuene kampungnya pelo bandara Midiana Indopuro iko curito malanya nang keluar memang sejarah dari lah